Տէր Յիսուս Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, ողորմեա ինձ մեղաւորիս։ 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 Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Վսոմ, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Հզօր, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Վսոմ, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Փառաւորեալ եւ օրհնեալ միշտ Սուրբ Կոյս Աստուածածին Մարիամ, Մայր Քրիստոսի, մատո զաղաչանս մեր, Որդւոյ քո եւ Աստուծոյ մերոյ։ Փրկէ զմեզ ի փորձութիւնէ եւ ամենայն վտանգից մերոց։ Ամէն։ Ամէն։ Փառք քեզ, Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի, Տէր, փառք քեզ։ Փառք քեզ, Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի, Տէր, փառք քեզ։ Ողորմած Աստուած, Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, աղաչում ենք, օգնիր մեր հայոց ազգին դարձի գալ դէպի քեզ։ Խնդրում ենք, ապաշխարութեան հոգի դիր մեր մէջ ու քո նկատմամբ սէրը վառիր մեր սրտերում, մտքերում ու հոգիներում։ Աղաչում ենք, անսասան պահիր քո իսկ հիմնած Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինն ու ողորմիր Հայ Առաքելական Սուրբ Եկեղեցու հոգեւոր դասին։ Տէր, քո Սուրբ Հոգին առաքիր մեզ վրայ։ Աւելացրու մեր հաւատը, յոյսը, սէրը եւ արժանացրու գոյութեամբ փառաւորել քեզ Հօր եւ Սուրբ Հոգուդ հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն։